Apan churo lo ni litum na choning ria teng pen nang litum ge wang pot nang litum phan ngat choning ri ra lam kaning ye nang kok rat ang nu ke kapeklar nang kok alam ge la hello non malom lam ahok he alam rat along pon ulo la bongo senatu secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phike nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji pusi ka pele alama pele la pen la phan bongo sena atum BJP atum pen cherap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa niliphan ang piat la pusi alam ka pele kapaya thang la pen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo non lama si Jimny nili loan and si chonam lok lo nili sopo akleng bang loan and si nili pan Jimny nang nampi seta nang nampi putapu noda atheman nili ke nili arta ningkan troxy ke ra pholo po si nili pan nili loan and long le nang pipe lama si nili sopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinange neli pension pen si neli installment ki pi akenam ke neli le a loan ke en ke sa neli sopo men pen la ke akot kagos potro nang lium langi pe dolo la pe a seat mani bang ta neli bolero bang se jordet si a seat mani neli ki pi seat mani anda poisa la si hala bolero bang e jordet nang kok lo poisa ko vedet a thige chini lo nelila rat akam e claim lok si poisa pedam lap lo la puya la helo abinonge karbiatum inglong arat atum phan kapejok long along riga pejok amuni tum phang pejok ji akam ke claim lok ben si neli poisa ke neli ka chobia pot anta bank penta ulai lap lo la pen pedam lap lo fixed deposit anta pedam lap lo neli non awas thala sam la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordara teng pen niliphan poisa na e pipu ke la ka ahok kali bongo senatum alang liphan ordar pibo la bang e chini lo bongo senatum alang liphan ordar ki pieteng ben si la NGO APHLC aki media ka selam lo la ke bongo senatum akam lo la ke athema kopia posi bongo senat me claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum lapen bongo senat athema nang litum ning do tahai ningkan pharukre ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senatum benar organization puselam le hala bangso benar organization along tribal atum an pedol lap lahada Assamese tum dahadak pedo dun lo bongo sena methang dum da dolo bihari tum dahadak dolo ben tribal ke do andum da dolo ben khilonjia ohomia tum an dahadak si pedo atlo kad ke do de dun ke karbiana lahada karbia phan bilong lo kapre amat karbia tum ajakong papa vedet lo karbia tum phan ajakong papa vedet pen si election ke dam tang anta Congress amen pen, BJP amen pen, la bongo sena pen, Bihar senatum, election chipe hai bom lo. La pen, halatum election, Congress amen pen, Bihar senatum si control tip lo. BJP fan Congress pantala tum si control tip lo. Control trip pen a job, nang litum la anda tek long lo. Jet 2015 na ningkan pen ni litum, PGR, VGR la pen
government along le la railway along an encroachment an eviction at nang ji puta eviction hai hedet la ke eviction hai hi ke bongo sena la pen bihar arisim chotana bongo sena tum la pen bihar sena tum arisim chotana la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulote e khe ke che raiji pulote ilitum ahotur chichi ni nai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke bongo sena pen bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen bihar sena tum arisim chotana muthe non ye chok che ke itum kachini ne pen jo arisim ko pilo la si non la son si dan lo non na che plan ke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang da kali lage nilitum lai huye lam kapachigi pen jo thilonjia ohomia tu Pan PGR VGR along le pen chot kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anta eviction po la pen alang litum voter list pen da council voter list pen ki amen na ke kang than po alang litum da ke dori pule lipu pe pin se alang litum ki puthul po hello je ai ka thar ke christian po puyo ako APHLC ke christian party pu lipu verti alang litum la pot Christian tu amhan le enra Christian tu hijan le pacik korna putamu pacik jok na putamu la sinon ke en bang plietum body ni amen puntung tedi ne bang ke thomatum bang ke ke klem la ke chini lor tamelo ni amen ta puntung tedi lo lancho tagalina aprang men la Christmas hut pulotang te da Christian tu ajha katum hola ke thele ke duk kachu en un ka leader apojo hola ke theke itung ke chu en un e poisa be lama chi feel along si pre Christmas service advent Christmas ke duduk feel along amat RSS bongo sena tum pulo la son feel along dolote Christian ka lie tum ta dun waratiti la si kapidun de chia phan hala ya abit kapi jum hala tun abit jum dadji Christian abit jum dadji kapi jum je dadji aphan amat hala tum ha akahilu ha tara langsu along studios auditorium arlo si kapi claim dam helopik jok ta chini dun di la bangke alang litung ke pugela ke Christian atum abirudhe si ke claim lo pod mesen lo pul aman ini tu Christian aja tu chini dun de mahala 1.5 lakhs di 1,50,000 dan ni si pidun po mati pidut po seta alang ligali lata ni tu chini 15 lakhs bongo sena tum si ka ordar ki PC tuliram rong hang phan hala inu da bang phan ko mania tiso along si bidam kok pu si pu amahala tum poisa ta chichi lang la puyo akam bang ke la si la bang ke manghudu nang nelo la hi ho akam ke claim an ke la ke Christian tum bong kapachi bohong ji po phan pu la si non ta nang putot nang pu pru lo ni tum han ni ning nang pi thi me po andan ni claim lo ni li tum si ning e khang lo athima chi khang khete non itum karbi tung bong tribal tung bong che chok po jase met karbi tung bong kai chok ji hala bongo sena tum claim si ASDC pen CPIML tum da pa je chok pa je pichi la hem pa je kai lap le the rak me mi ka je plang hala bang so 2000 aning kan malom lo bodi la ka je plang 2001 1999 la malom lo je plang the rak me mi non da la son si la bongo sena tum si la pen kece RSS tum sina claim ji pusipu la so party claim ji phan si la ke claim la si ilitum kachini nangi ke la hello la pen aja ke pulo neli pude kangbura lo ponon ke neli rong asar lo pot neli APHLC along ke che odun jun po pu pe klang la ke kali la tu ke neli hoklu neli tika rong asar lu de ke ne tu APHL siang bong rong asar du neli det kali alang li ta rong asar bikrom han se ta rong asar la pen hala deuri terang da rong asar
Bapurang terang ta rong asar. Ako do ulang hisabun ni. O hala ka sondro kathar ta rong asar. Latuge. Sarsing terang. Kokrojar bentes pur pana ke helu. Nilihini ta solai de. La aprang da landa chot ta kalilang. Aprang ha 1984 83 ahut nili 82 83 ahut. Nili edisi development lo nogam. Mahokama Parishad secretary lo. Lapen managing director Sil Ghabjul Mill lo. Ke thom nili ka solai. Lathile un lagi non rong asar pen nili president APHLC binong ngali. Latum ke a risim charana. Ili tuma hotur binong ke bongo sena pen Bihar sena tu. Kardom. Itu saya aku ni berita kan tapi isi lang kalinya tu. Yang itu mulong picture silong. Kaya pusing timu lapan kaya bukan saya alang itu ke RS long pen kening entang pen segi bangtang atau nang itu sih RS amun itu bondo. Halage Rita Kram sa pila kagos potro ng papeklang non nili halang lipan la Arjun de. Ako nili halang mo hedi hala 7 crores alang ako putuay pakpo. Ahok ma ahok hima ke alang ke klang ke tuliram rong hang man se klang lo ka dila. Apod lagi ni fan defamation lo. Nong pi juno lo lagi. La si alang li nili alang li fan ke ther po alang li kachoning ri nili alang li fan choning ri lo. Alang li laki ahok kali pura raka fan ke than nangji pusi nili tuliram rong hang fan choning ri lo. 7 crores nili ke pon pu jimni da alang li si ke nampu lapen nili hala NGO APHLC along si ke dun po advisor pu pinini pu hai hui amar la so alam hinopi hala rong beti ke bang ludet jo mathadam amar bang kamat hatu bang kathara tum aning ke akethi tum ni ke poisa pu an gachu endundang derle itu ke der tu lo pu hala jaha du kamat ha tohu pu ke endunang pu yo jo matha tu ke mo election ho ga vote pialing pinang pu yo matha tu ke alam bang ke la tu ke ahok lagi setala si la support ke chok chi lagi la sini tum pe klang nang kok lo la pen tuliram ro ha ke hai phan nili nang li tum pen si choning ri lo nang li tum keng si je alang li pe klar nang ji rata tum phan je alang li neli phan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni a garita alang li leke nam ka li pura alang pen ni tum secret meeting do puta ahok kali pura la son thom de secret meeting do pala 7 crores alang la pen jimni ke nam pala la ke ahok kali neli phanang ke nam pi pu jimni la ke ahok kali pura alang li rat ang bong peklang nangi la ke la tuliram rong hang ke hai alang li phan ka choning ri neli